Ayşem. Ne haber? Heyecanlanma. Anlat, seni dinliyorum. Bu iş öyle kolay kolay bitmeyecek. Çimen göz. Başa dönmeyelim. Artık çok geç. Tamam? Anlat ama. Dinliyorum seni. Sadece Sadece sürpriz var demiştin ya. dinle. Benim sana ettiğim evlilik teklifi öyle bir anlık bir heyecan değildi. Ne kadar ciddi olduğumu babana göstereceğim. Yeni bir şov mu hazırlıyorsun? Sahnenin dışında bir şov. Gerçekten katlanamam. Babam da, sizinkiler de zaten dayanamaz. Ya şov falan yok. Tam da herkesin beklediği bir şey yapacağım. Ne bekliyormuş herkes? Bizimkileri alacağım. Babam ve akrabalarınla tanışmaya geleceğiz. Yani bir nevi kız isteme diyebiliriz. Nezih ve Seda ile birlikte beni istemeye geleceksiniz. Yok ya Nezih'le Seda değil. Annemle babamla. Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Evet, dalga geçiyorum. Çok heyecanlısın çünkü. Sen neyin peşindesin? Mutluluğun, sevginin, aşkın. Bırak onların peşini. Olmaz bu iş. Olur olur. Hem de çok güzel olur. Ben babamlarla konuştum, ikna ettim. Sen yeter ki git babanla konuş, ikna et. Sen ciddi misin? Evet, çok ciddiyim. Yani annenle baban ikna oldular. Anlaştınız. Tanışmaya gelecekler. Aynen öyle, evet. Yok. Benim babam ikna olmaz. Olmaz bu iş. Bir dakika, ya neden olmasın ya? Sen bir git konuş ya. Olmazsa olmasın. Senin gönlün mü yok? Ha? Sen mi istemiyorsun? Tam çıkarken durdurdu beni. Dedim nedir hoca? İşte dedi sen dedi neden dedi böyle zıp çıktı diyor. Sana mı soracağım dedim baktım mum. Hiçbir şey diyemez ki bana. Ay diyemez. Ne oldu senin o damat ortalarda görünmüyor? Damat derken? Nasıl damat derken? Yok mu oğlum hani sahnede Ayşem bacıma evlenme teklif eden şahıs? Ha sen Ömer'i diyorsun. Ha Ömer'i diyorum. Ömer. Nerede Ömer? Nerede Ömer? Bak onlar anneyle babayla falan arayı düzelttiler değil mi? Sonra bak alayınızda papaz olurum. Nail abimi üzmeyin bak. Sen değil bacım. Ama hepiniz de papaz oluruz. Yok öyle bir şey. Nasıl yok? Yani Zor. Neyi zor? Kerem Hoca arkadaşlar. Kerem Hoca geliyor. Ne haber Kerem? Sağ ol Haluk. Sen nasılsın? İyi ne yapalım oğlum? Hocam oldum inanamıyorum ya. Şu hale bak ya. Durup durup hocam diyorum sana Kerem. Sağ olasın Haluk. Sen sağ ol ya. Hadi derse girelim. Ya hakkını veremem ben. Oğlum hocam oldun. Nasıl gurur verici bir şey biliyor musun? Hocam diyorum ya. Tamam hadi gel derse girelim artık. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ya ben sen olmadan önce bu dersten tırsıyordum biliyor musun? Yani senin gireceğini bilmezden önce ben bu derse girmek falan istemiyordum açık söyleyeyim. Bak yalnız sana söyleyeyim ben öyle devamsızlığa pek sıcak değilimdir. Ben de hiç sıcak değilimdir Kerem. Sonuna kadar devam edeceğiz artık sıkıntı yok. Tamam. Hadi gel derse girelim artık. Ya ben sana bir şey söyleyeceğim bak. Dedim ki bu sene ben bu dersi almaktan açık söylüyorum çekiniyordum. Ama senin böyle derse gireceğini görünce hocamın sen olduğunu öğrenince bir şevk geldi bana, bir gaz geldi be Kerem. Tamam Haluk abartma hadi derse girelim. Tamam girelim hadi. Hadi çocuklar derse. Hadi çocuklar. Geliyoruz hocam. Hoca çağırıyor. Hadi. Kerem buyur. Nerede kaldı bu Ömer? vallahi bilmiyorum ha gelmez o. Bugün Ayşe'siyle buluşacaktı çünkü. Ha geliyor. Ha? Selam. Gelmeyeceksin sandık. Süper havadislerim var. İçeride anlatacağım. Hadi. Hadi.